Nyob zoo peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub 26 lub 8 hlis 2024. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li khaub reeg cua daj cua dub kuj yog yuav raug loj kawg rau ntawm Rij Pees teb, peev xwm yuav ua rau cuam tshuam cov kev mus los. Los mus rau xov xwm toj pob av txhub loj raug rau ntawm teb chaws Indonesia tau ua rau tsawg tshaj 11 tus neeg tau raug tag sim neej. Txuas ntxiv no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Rij Pees los yog Yiv Pooj. Ib lub khaub reeg cua daj cua dub kuj yog muaj zog raws lawv xav yuav raug rau sab hnub poob ntawm Rij Pees teb nyob rau hnub 28 thiab hnub 27. Tuam txhab soj ntsuam huab cua ntawm Rij Pees tau tshaj tawm khaub reeg cua daj cua dub xam xas raws lawv xav yeej yog yuav mus raws sab qaum teb uas yuav raug rau ntawm ntug hiav txwv Pacific Rij Pees teb, thiab yuav nkag tob rau av ntawm sab teb chaws Rij Pees. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws li lawv twv. Suav txog rau 9 teev hnub 24 lub 8 hlis khaub reeg cua daj cua dub no kuj yog tau raug puag ncig rau ntawm thaj tsam roob pov txwv Ogasawara uas yog nyob rau yav qab teb ntawm Tokyo, thiab nws kuj yog mus raws rau yav qaum teb, yav ceev yog 25 kilomev rau ib teev. Tuam txhab soj ntsuam huab cua ntawm Rij Pees kuj tau ceeb toom peev xwm yuav tshwm sim zoo li xob tua, cua nplawm muaj zog los lawg thiab yuav los ntau cov kob nag loj kawg nkaus raug rau ntawm sab teb chaws Rij Pees nyob rau tsis ntev tom ntej no. Vim li ntawd kuj tau ceeb toom pej xeem sawv daws yuav tau ceev faj siab thiab ntaus txoj kev loj mus los tej zaum yuav tau raug cuam tshuam vim khaub reeg cua daj cua dub raug rau ntawm sab teb chaws Rij Pees. Teb chaws Rij Pees kuj muaj ze li ntawm 650 txoj kev ya nruab ntug nyob rau hauv lawv teb chaws mus rau ntawm ntau thaj chaw uas yog yuav cuam tshuam rau khaub reeg cua daj cua dub raug rau ntawm sab teb chaws Rij Pees rooj no. Vim li ntawd lawv kuj tau ceeb toom pej xeem sawv daws yuav tau ceev faj siab kawg nkaus. Xov xwm hais mus ntxiv, toj pob av txhub raug rau ntawm sab teb chaws Indonesia tau ua rau piam sij neeg ntau kawg nkaus nyob hnub 25 lub 8 hli. Cov neeg pab cuam yeej tseem rhawb nrhiav txog rau cov neeg ploj tom qab tshwm sim toj pob av txhub neeg ntau kawg nkaus nyob rau ntawm lub xeev Maluku yav qaum teb teb chaws Indonesia. Tub rog thiab tub ceev xwm nrog rau cov neeg pab cuam yeej yog coob kawg tuaj rhawb nrhiav rau ntawm thaj tsam zej zos, cuam tshuam rau nrhiav cov neeg tseem raug dai thiab cuab yeej cuab tam ntawm pej xeem vim toj pob txhub kuav ntau kawg nkaus raug rau thaj tsam loj. Cov kob nag loj raug rau ntawm sab teb chaws Indonesia tsis tu ncua tau ua rau ntau roob los yog ntau lab tus pej xeem yeej yog qhia pom lawv nyob rau cov toj roob siab yeej tos txais rau teeb meem cuam tshuam rau toj pob av txhub dej nyab dej kuav loj ntau kawg nkaus nyob rau ntawm sab teb chaws Indonesia. Vim li ntawd qhia pom lub caij nyoog no toj pob av txhub yeej yog tshwm sim ntau kawg nkaus rau ntau thaj tsam, piam sij rau tib neeg kuj yog ntau kawg nkaus nyob rau ntawm sab teb chaws Indonesia no. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.